Ditariku mas sabang adi asapan dina langasang dicaya dina gentong kuyan aku gudang garam dituangna meniraos akatuangan aminat kaji ngego anu gugumay aw-awangan bari nenjong bulan emprang asik ayah keluarga besar Fajar Kota Sumedang seni bangring kudaring paranti arak-arakan nu ngaran budak sunatan kuda menang adanganan ibu hajat direreceng di payungan suara tarompet jeung gendang sinin ngawih kahaleang nu ngaran igal-igalan atuh pakat bendang jaipongan ngahibur lupangan
la Bapak Hajat la la mobil minum sikap terbang di Madian la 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 atuh anu bageun la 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 aya la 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 ok ak ek ak ok ok ak ek ak ok ak cerita tentang sebuah lagu syair yang sederhana. Ini hanyalah untuk orang dewasa, tak boleh didengar usia muda. Saat yang terindah di balik selimut makna bertumbuh rayu. Terasa bagai di alam
moye gak bisa gitu Rimba tali ijengkel Budak geus ngarati rama Tuturkan moye najama Terima kasih Pak Haji.